Khristu sungah kong it zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho simin Luka lian 21 a neu 5 pan 11 dong hi a, tua sungah Topa Jesu in ah Jerusalem biakinnpi a kisiat ding genkholhna i za hi. Hih Jerusalem biakinnpi mi pawlkhatte in ah biakinnpi suang manphate, suang melhoihte tawh, mipite piakkhiatna tawh biakinnpi hoih taka a kizepna thu gengen uh hi. Tua laitakin Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, hih biakinnpi zong ni khat ni ciangin ah suang khat tungah khat nangawn kiciang loin ah a kicip mang ding hun hong tung ding hi ci-in ah na gen hi. Topa Jesu in bang hangin hih bangin na gen hiam cih leh, mite in ah biakinnpi a lian mahmah, a hoih mahmah neihna hangin ah ki-angtangsak mahmah, kipak mahmah uh hi. Ahi hangin ah amau tua biakinnpi sungah amau i nasepnate et ciangin ah summet bawlna, vanzuakna a na zang mawk a, Pasian tawh kizopna, Pasian kiangah thungetna mun ahihna a khiatna na mangngilh kha uh ahih man hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih ei mite in ah, thuzui mite in ah biakinn cih pen Pasian tawh kizopna mun, gamdai taka Pasian tawh kizopna thungetna mun i zat ding, zahtaknate i piak ding, i neih nading Topa Jesu in hong deihsakna hi. Topa Jesu in ah hih bangin ah mite i khutsiamnate a deih lo hi lo zaw in ah, tua khutsiamna tungtawna biakinnpi hoihna a bawl mite i khutsiamna tungtawn in ah tua bang siamna pilna a pia Pa Pasian, na khempeuh a bawl thei Pasian i phawk theih ding zong hong deihsakna zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih ei mihingte in ah leitung neih le lamte tungah kinga loin Pasian, eite hong bawl Pasian, eite in ah i phawk den ding hong deihsakna hi zaw hi. Tua ahih manin ah hih neih le lamte i muhnate pen ni khat ni ciangin zong bei thei, mang thei, kisia thei hi. Ahi hangin ah eite i upnate, eite in ah kisiat loh nang le eima i Pasian tung i muannate i neih den nang kisam hi, ci-in ah thu tuni in ah thakin phawk ding kisam hi. Tua bangin ah Topa Jesu in ah Jerusalem biakinnpi a kisiat ding hun a genkholh ciangin ah mite in ah dong hi, bang hun ciangin ah hih bangin piang ding hiam? Tua bang a pian ma-in ah bang na lamdangte hong tung masa ding hiam ci-in ah Topa Jesu kiang na dongin, Topa Jesu in a dawng kikna ah hih bangin na gen hi. Mite khem zawh loh nadingin ah no le no na kikem un, na ci hi. Hih bangin ah leitungah buaina, mate, khat le khat kibuaina, gam khat le gam khat kibuaina, pawl khat le pawl khat kibuainate hong omin, mun tuamtuam ah zin nakpi taka linnate, kialtunnate, pultunnate hong tung thei ding hi. Ahi hangin ah tuate hong tun ciangin ah na lau kei un. Hun beina hong tung pah ding hi lo hi, ci-in ah Topa Jesu in ah tua bang thute, late hong piang ciangin ah i lau loh ding, ei le ei i kikep siam ding, Pasian tung i muannate, i neihnate eite in ah i khansak zawh semsem nang i hanciam ding a kisam zaw hi. Bang hang hiam cih leh hih leitungah na piangte pen mihingte i khut sungah om ahih manin ah mihing pawlkhatte amau i lungsim Pasian deihna bangin a gamtat loh ciangin ah hih bangin ah na lamdang tuamtuamte zong hong piang thei hi. Ahi hangin ah eite in ah eima i Khristian nuntakna sungah hih Topa Jesu gen mah bangin ah Jerusalem biakinnpi a kilamzawh nangin ah a piakhia mite piakkhiatna lungsimte eite in zong i amaute neih mah, neih lungsim mah bangin ah piakkhiatna lungsimte zong eite in i neih zawh ding. Khutsiamte bawlna hangin ah biakinnpi hoih mahmah ahih manin ah tua bang khutsiamna, pilna, siamna pia, amaute tungah pia Topa zong eite in ah i muh theih ding, tua bangin ah nate i muh theih in ah a tawpna na khempeuh mihingte tungah pilna siamna a guan a pia, thupha a pia pen i biak Topa Pasian hi ci-in ah thute eite in ah i theih ding kisam hi, tua bang i san theih ding kisam hi. Tuate tungtawn eite in zong Topa Pasian i deihna tawh kituakin hih leitungah na khempeuhte kimangthang thei hi, kisia thei hi, ahi hangin ah Pasian tungah i upnate a bei thei lo dingin ah eite in ah i neih den ding, muannate i neih den ding tuni a thakin ah i phawk kik ding kisam hi, ci-in ah thu a thakin phawk kik in ah, hih leitungah Pasian itna lo ngal, bangmah a sawt khan lo hi. Ei nuntak sung mahmah zong leitung neih le lamte kisia thei hi. Ahi hangin ah Pasian in eite tungah hong neih, hong itna, hong dalnate, hong kepnate a bei ngei loh mah banga eite lam pan Pasian tungah i muannate, i upnate bei lo in ah i neih den ding tuni a thakin phawk kik in ah Pasian Topa Jesu deih mah bangin na khempeuhte tungtawn hoihna phatnate tungtawn in ah Pasian a mu zo, Pasian hoihna phatnate mite tungah a genkhia zo tanu tapate i suah zawh nang, ei mimal khat ciat in Pasian in thupha hong pia in ah i nisim nuntakna sungah a kicing taktak in ah a nungta zote i suah zawh nang hanciam ciat ni ci-in ah hih zah in kihanthawn nuam i hi hi. Ka lungdam hi.